Fik, hobi yang paling menyenangkan adalah memancing. Karena apa? Ketika ada teman kita yang tidak dapat ikan, kita senang. Ketika ada ikan teman kita yang moceng, kita juga senang. Ketika ada teman kita yang dimarahin istri, kita tambah senang. Memanglah memancing, hobi yang sangat menyenangkan. Ada pepatah bilang, teman senang, kita juga ikut senang. Teman susah, kita tambah senang. Itulah memancing.